Pat diu ta le. זכות הלימוד תהיה לעילוי נשמת שלמה לונגדין בן אברהם, חנה טוטנג בת אברהם, שרה טוטנג בת אברהם, ציון להנגל בן אברהם, ישי להנגל בן אברהם, חניה שרון קיפגן, פנחס הוקיפ, נועם בן אברהם, זבולון בן אברהם. רפואה שלמה, אליעזר חיים בן אברהם, ציון הוקיפ בן אברהם, שמואל קיפגן בן מלכה, אמונה בת שרה, מתושלח בן אברהם, זכריה בן אברהם, יעקב בן אברהם, מרדכי בן אברהם, רות בת שרה. Chule Ruth, Ruth Tothang בת, כן, אברהם. Tisha B'Av kilhap ta, Tisha B'Av ni hi di ta na. Tisha B'Av phala kha le i parasha shavua di khat ve le hon na. Tua hung lhung ding Thursday ni hu Tisha B'Av hi dia, tute le Wednesday ni lha pana Tisha B'Av kipan dia na. Ya suni khat Tisha B'Av ma dinga kigon ding dan ni khat ve le hon. Asa masapen a Gemara Masechet Yoma kiseina chu, tham tene Gemara kimu a chu, houin theng Beit Hamikdash ni tah nei u hi ana. Amasapen a chu first temple hi a, ani a chu second temple hi a, tua hi tham tele third temple i ngau u. Asa first temple pa chu ipi jeh a ana kisuse ham iti ahile Gemara seina a chu chonsetna thil thum jeh a ana kisuse ahi tina. Chan chu milim hou, jon thanghoi le toltha jeh a ana chonset ana kisuse ahi ti. Ahile, hiche chonsetna pau chu kum 70 galutna ana ga um uva, Babel a galutna ga um uva, chua kona chu pulum thisim hung pa hung kipat hung doh a. Kum 70 jou a ipi, hiche ho, Am Israel te chu ipi ham tile galutna kona na, pulum thisim a kichai a kona chu, Israel gam a hung kile uva le, second temple ana sau, Ezra le Nehemiah amani panlahna a kona, amani lamkaina a, houin theng anina pa chu ana sau. Hiche houin theng anina pa chu hung kisuse kit hi, ipi jeh a kisuse ham iti ahile Gemara seina a chu, sinat chinam, kihepanna bei a na, kivetda jeh a, chonsetna ipi ham tile, Beit Hamikdash ana se ahi ti. A chu, hoilai le, ti chu sinat chinam kiti ding le, ei pao a le ding a chu ipi ham tile, panna bei a na, panna bei a mi kivetda na, panna bei a mi kihot, tina ahi chu. A chu, mi Pharisee question doh uvin tin le, ngai tile ti, iti panna bei a mi kihot thei dem ti. Tina chu ipi ham tile mi khat na hung na, lampi a ipi ham tile na mu hi, a mipa na vet nom lou hi, a chu mipa ka vet nom ahi ti. Ipi a na vet nom lou na, net kha isi mipa khe kha poi ti. Ipi a na vet nom lou na, sta ka vet nom lou tile. A ngol kit, mi ngol bou chu net thei. A mi he kha lou a, ipi ham iti ahile, ama chu koi ham he kha lou a na, amo vetda ti chu. Na chu ngol hui chu ama jong chu ipi ham tile na, ti pulung ahi. A chu, mi Pharisee ho seina chu ma chu sinat chinam ta panna bei a kivetda ta kisei pa chu ipi seina ham iti ahile. Eiho gel tah a panna bei a, ajeh ajal um lou a kivetda na um hilou. Hoilai le, kivetda na um teng le, ajeh ajal um chu. A chu Gemara thusim a ipi ham tile, Gemara thusim a kamcha le bar kamcha thusim ana pe chu na. A chu le, kamcha le bar kamcha thusim, ipi ham tile thusim het u ahi. Thusim a kona chu ipi kimu ham iti ahile, avetda pa, siuda ahung chu net thei ve. Ipi jeh a vetda ham iti ahile, ajeh na um chu. A chu Gemara in sinat chinam itobang a ipi ham tile, amo akhang uva, kivetda na pa sa nom ti pa, Gemara in ipi ham tile, hiche alim pa sukhetna dinga, thusim ana pe, kamcha le bar kamcha thusim ana pe ahi. A thusim a ivet uva ahile, akivetda nau chu ajeh um tina chu. Ahile khuti ahile chun, kivetda nau chu ajeh um ahi ahile, ipi dinga chu sinat chinam ati ham ti. Chu abei pen a ipi ham tile, mi Pharisee ho hilchetna apeh nauva chu, ipi a sinat chinam ham iti ahile. Hoilai le, mi khat chu ivetda ahi ahile, ipi jeh a kivetda ham ti ajeh um chu, ana hiche mipa ipi ham tile, kachunga che ana bol, hiche mipa ipi ham tile, che kachunga thil, a chu, ajeh um a mipa kivetda chu, kive nom lou chu, ana, ipi ham tile, ama chunga chu, hotna kinei chu, ipi jeh ham tile, ichunga thil ana bol na, hiche pa in ichunga thil ana bol a chu, kivetda ahi. Khajal hung vai ipi ham iti ahile, hiche na vetda chunga thilse abol a na vetda na pa chu, sinat chinam ahi tiu. Ngai tile ipi a chinam hilou. Ajeh um chu la na, siba nei chu la. A chu seina uva ipi ham, thil jouse ipi ham iti ahile, ama mi khat ichunga ipi ham tile, ichunga mi khat thil in vetda ahile chun. Ajeh khat ipi ham tile, na ti dan chu ipi ga sei dinga, mi khat in kachunga, ichunga thilse ana bol ahi ahile, hiche thilse abol jeh a kavetda ahile chun, ka thil vetda na pa chu panna bei a hot tina ahi, panna bei a vetda tina ahi, ipi jeh ham iti ahile, hiche kachunga chu, ichunga thil phalou khat mi khat in bol ahi a, ichunga achuh ta ahile chun, Pathen in mipa manchah meimei chu, ipi ham tile, ahung na tahtah sa makol chu koi ham tile Pathen a kon ahi net thei ve. Khuti ahile ama chu Pathen ipi ham tile amolkang amen meimei na, uicha ipi ham iti ahile na, na vei a na, na vei ahile, amolkang na vei a na, chu, amolkang meimei bou chu ipi ham tile na. Ami vei, avei tahtah pa chu, mipa chu, mi khat uicha chu mol a vei. Amol chu uicha na pe chu ana. Hia chun, avei tah tah pa chu, amipa chu. Hia chu, hiche ipi ham itile, amipa chun molkang chu amanchah ahi chu. Hia chu, amolkang chu koi ham, hiche mipa chu hi. Hia chu, aman ichunga thilse abol hi. Hia chu, ichunga thil phot abol a chu, amipa ivetda ahile chun, ipi ham itile, ivetdana pa chu atahbeh sinat chinam hi. Ipi jeh ham itile, khulunga ipi ham itile na. Chujeh chun, amipa hin Saul pa chu ipi ham itile Pathen ma chu Pathen in na. Thil jouse ipi ham itile chunga kona Pathen alhunsah ahi. Hia chu, alhunsah pa ipi ham kidon talou a na. Amipa na buipi ahile chun, atahbeh chulai toh chu sinat chinam ati nalai tah ahi. Nethei uve. Ajeh um hi, ahivang ipi ham itile, hiche ajeh pa um hi, navetdana ding pa chu ajeh um jongle, nachunga lhun ta ahile chun, koi in asol ham, chunga Pathen in asol ahi. Chunga Pathen in asol ahi chun, bevadai, bolkhel kinei a chu Pathen in asolpeh ahi ana. Khutile, asol pa tahtah chu ama hilou pi chu, ipi ham itile chunga Pathen ahi chu. Khuti ahile, chunga Pathen toh ipi ham itile, problem pa simphalou a, amipa kamo vetda ahile chun, sinat chinam ahi ti. Nethei uve, hitia chu hilchetna pe u. Ipi ipi le, second temple ipi ham itile sinat chinam jeh a suhset jeh a tu chan a kisadoh nailou hi, kum asang asang chi ta khuti ahile chun, kisimpha nailou tina ahi na. Achu, Gemara ipi ham itile, question adoh ipi ham, themgao in adoh, ipi ham itile, themgao adoh na. Bema avda haaretz, ipi dia ipi ham itile, Am Israel galut na nachi u chu. Chu first temple khang lai ipi ham, het ko chu ipi ham itile. Themgao te khang nahi chu. Tulai eiho khang tobang hilou chu. First temple chu na. Leng Solomon in asa first temple pa chu. Ipi. Tulai khang tobang themgao te khang nahi chu. Ahile question ana doh. Ipi dinga ipi ham itile, agam a mi jouse kidel manga na. Ipi tia Beit Hamikdash ho se ham ti, ipi ham itile, Beit Hamikdash chu mipi jouse galut na chi u chu. Achu question ana doh. Themgao te adoh u koiman hetlou ahi ti. Chachamim te adoh koiman hetlou ahi. Koiman hetlou. Achaina Pathen amatah hung in ipi asei. Ipi ham itile, azvu et Torah ti ka Torah adalhah ahi ti. Chazal ho Mefarshim hilchetna pehna Gemara laitah chu, ipi ka Torah adalhah ahi ti pa chu ipi ham itile, Birchat HaTorah pa asei lou ahi ti na. Torah ajil masang u tile ipi ham, abracha pa asei lou ahi. Hitia chu hilchetna pe u. Ahile question adoh u chu ipi ham itile, a Gemara hilchetna pehna chu Torah bracha asei lou, Torah ajil lou ti ati lou chu. Torah ajil lou ti lou na, Torah ajil lou hiu, abracha pa nasei lou ti u chu. Ahile, question adoh ngai tile ti. Gemara ipi asei ham itile, Torah magna umatzila ti na. Torah ipi ham itile, mi khat avena, ahuhdoh chu. Hiche first temple khang a chu Torah ana jil uva ahile chun, a Torah uvin ipi dinga chu Beit Hamikdash ana huhdoh jou lou ham ti. Torah chu lim pen chu na. Nethei uve. Mi jousen Torah ana jil u chu. Ana jil uva ahile chu, ipi dinga Torah ajil pa, athahatna pa chun, ipi ham, amaho avendoh lou ham. Beit Hamikdash avendoh jou lou ham ti. Achu, Beit Hadash hilchetna pehna chu ipi ham itile, a Torah pau chu ipi ham, ana jil hiu, ahivang la, a Torah pau chu leshem shamayim ana hilou ahi ti. Tan pem khat jeh a ana jil u, nethei uve a Torah pa chu na. Pathen thupeh jeh a ipi ham itile thingsel a, Pathen thupeh suhbulhit na ding tahtah pa ipi ham ana jil lou ahi ti. Hia chu a Torah pau chu leshem shamayim hilou a chu tha neilou ahi ti. Torah leshem shamayim nei bou tha nei hi na. Hia chu a Torah pau leshem shamayim neilou a chu ipi ham. Hia chu ipi ham itile korban ho, ipi ham itile Am Israel te kisuhgenthei na ho na thil tamtah, Torah tamtah nanei jongle, ana lhung ahi ti. Tua, Reshit Chochma in lekhabu aseina chu, kamuna ipi ham itile Reshit Chochma in, Shabbat ni jingkah le, Enki Elokeinu masanga hona, ipi kisei ham itile, Amar Rav Yehuda, na Rav Yehuda ipi asei ham itile, Ashrei mi she'amalu baTorah, koi le Torah kidih chu mi hampha ahi ti, ve'oseh נחת רוח ליוצרו, ati na. Abana ahile, abana ipi asei, koi le Torah kidih chu, Torah jil ati lou chu, Torah sim ati lou chu, Torah kidih ati chu. Ashrei mi she'amalu baTorah, Torah mi khat amel, Torah akidih ahile mi hampha ahin. Ve'oseh נחת רוח ליוצרו, na. Abana ahile, asempa dinga ipi ham lunglhaina abol ati. Reshit Chochma question adoh itu ngai tile ti. Torah ajil, Torah kidih chu Pathen a dia thil lentah ahi ahile. Na. Ipi dinga chu Rav Yehuda chun, ipi asei ai. Koi le Torah kidih chu mi hampha ahin. Na. Abana ahile Pathen lungdeilam bol ho chu ati. Torah kidih chu Pathen lungdeilam abol ding ahetsa ahile chun. Ipi dinga avel a asei na. Nathei uve kasei dan chu. Koi le Torah kidih, Torah mi khat Torah kidih ahile chun. A Torah kidih pa chu Pathen lungdeilam abol a, Pathen a dia נחת רוח, lunglhaina ape ahile chun. Ipi dinga avel a ajih na. Ashrei mi she'amalu baTorah, koi le Torah kidih hi, abana ahile, ve'oseh נחת רוח ליוצרו, asempa dinga ipi ham itile lhamonna ape. A Torah ajil chu lhamonna ape ahile ipi asei ngai u. Ipi asei ham itile, Reshit Chochma in, chakona mudoh ding chu ipi ham itile, Torah kidih, Pathen lungdeilam pe um, Torah kidih, Pathen lungdeilam pe lou um. Nathei uve, Pathen lungdeilam pe lou um hi, chi ni um ahi ti. Chuche chu ipi ham itile, ipi kimu ham itile, first temple khang chu ipi ham itile, Torah ana kidih u chu. Ahivang Torah ipi dia chu, ichan a chu lagen abol ham iti ahile, a Torah pa chun Pathen a dia nachat ruach anom lou neh thei ve. So nachat ruach um teng le chun, icho tabang Torah pa chu. Ashrei mi she'amal baTorah, koi le Torah kidi mi ampha e ti, abana ahile hiche Torah kidi kiu kiu hilou. Ve'oseh nachat ruach le'otzro, hiche a Torah kidi pa chu, a Torah jil pa chu, Pathen lungdei lam ahi kit ngai hi. Kaka te Pathen lungdei lam lou, Pathen lungdei lou lam na ani thei hi. Ipi le, a Gemara a kona chu ipi ham tile first temple ho, ipi hi, Torah tamtah um lou le, a Torah pan ana vetdoh jou lou hi, a chu Khorban Beit Rishon um a, abana Beit Sheni Beit Hamikdash kisusia na tua ipi ham tile, ahung lhung ding, Yom Hamishi ni le, Tisha B'Av ipi ham tile Beit, houin theng kisusia na chungchang pa na, boldouna pa inei diu hi. Tuin halakha neo khat hung le leu hen, Asa tuni Friday ni jan hita na, ta Thursday ni jan hita. Hia chu ahung lhing ding hapta, Motzei Shabbat na pat na hu, Tisha B'Av ipi ham tile tukum a dinga ipi ham tile, tukum Tisha B'Av hi kum jouse a dinga hah pen hi ding. Hia chu nikum ho lah a chu ipi Tisha B'Av iti teng le, Motzei Shabbat na chu na, Yom Rishon lah a chu neh thei ve. Abei lam chu. Shavua shechal bo um nei, um lou chu. Tukum hi um, aum ahile abon a um kit chu neh thei ve, Yom Hamishi khal kahi kit na. Khuti le chu hapta lhung kei a, dan jouse a khou jouse tukum a lhung ding chu. Hia chu ahung lhung ding, Motzei Shabbat na pat na hu, Shavua shechal bo lhung ding ta na. Shavua shechal bo ahung lhun teng le, tan chu, Tzom Tammuz a pat na, Rosh Chodesh Av chan, halakha jep khat na kinei na. Chondan jep khat na kinei. Rosh Chodesh Av a pat na ipi hi, Tisha B'Av ahung lhung ding hapta na, masang na, tu Friday chan. Halakha ipi ham tile nikho kakhou diu. Shavua shechal bo, Tisha B'Av lhun chu, lhunna ding hapta chu akhou pen kahi tai. Hia chu akhat na ipi ham tile masapen a, sa ho neh lou dia duda ho chu ipi ham tile, ana kipan hita na duda. Tuchung Shabbat na, tuchung Shabbat na ahile, pana Sunday ho pha lou hia na. Hia chu tuchung Shabbat pa hi, Shabbat Chazon kiti ve to. Hia chu Ashkenazi ho khat ipi ham tile, tuchung Shabbat na hi, Shabbat von akivon lou chu. Ahivang halakha ipi ham tile ho Sephardi te dui chan a ipi, Shabbat von kivon, abon a dagi le de. Ashkenazi khat ipi ham tile Shabbat von kivon lou na. A in ni ho ipi ti sei da ipi ham tile, Tisha B'Av lhun ni hapta, Tisha B'Av lhun ni hapta hia chu, ka sik ve to thil gam tina bol lou na. Ipi ham tile kino ho duda na, taona jong. Eiho Sephardi te ipi ham tile Shabbat dagi le ding. Motzei Shabbat na pat na hu, halakha hung kipan ding tai. Hia chu Motzei Shabbat na pat na hu, alangpi a Tisha B'Av lhun ding hapta teng le, ta chu khat khat in chondan a Rosh Chodesh Av u le, hia in don phal tilou, tilou, eiho, alangpi a Sephardi te in kidon phal nalai hi na, sa bo kine lou hia. Ule Shavua shechal bo hung hi teng le chun, jeh u kichai ta hi, hia in kidon talou hi, ule Havdalah tu lhung ding Havdalah a hia in pa ho ahile na. Mitzvah a kibolna ipi ham tile Havdalah a kibolna a hia in mitzvah ahi a chu, Mikra Hadin a don phal hi, athei ve. Khat khat in strict val ipi bol ham tile chapang ho donsah u le athei ve. Hita chu bol vana hia in pa ho na. Shabbat ahi ahile chun, Shabbat a puldou nom lou hi, abon a phal hi. Shabbat kichai ta, Shabbat kichai ahile, Shavua shechal bo hung lut, Tisha B'Av lhun ni hapta hung lut ta na. Ahile Havdalah a hia in pa ho don dei don lou dei. Achu Mikra Hadin a halakha in phal hi, a strict ho in chapang ho piu. Achu, ahung lhung ding, tu ahung lhung ding, Motzei Shabbat na pat na ipi ham iti ahile, hapta lhung kei Tisha B'Av chan a hu, halakha dungjui chan a ipi ham tile, von sop phal talou hi na, von sop ding asur hita. Abana ahile, tu Motzei Shabbat, ahung lhung ding Motzei Shabbat a pat na, Tisha B'Av kichai chan a, von sop ding asur hita. Tua kisop thei nalai ha? Oi, te, te, le, le, le. Tua hi phal nalai chu, tua hi. Achu, halakha von sop ding asur kiu kiu hilou. Von akisop sa ho jong, atheng ho aphal lou hi. Motzei Shabbat na pat na ho. Hia chu ipi ham tile tuchung hapta, tu hapta chu ipi ham tile masa halakha isei na chu le, avel vel le last kit bol na. Achu akit hapta teng le, Motzei Shabbat na pat na hu, von ho akisop theng sa ho, sop ding phal lou kiu kiu lou, akisop theng sa ho jong, a ding phal lou ahi ta, hia chu ipi ham tile tu hapta chu a kigon ding ahi tai tiu na. Hia chu ipi ham tile hiti ding Friday ni nalai u, lekhot na jing chan a na, kigon got nalai ding. Halakha kisei na chu item khat na mi khat na kigon man lou ahile. Hia tu ka chu cha halakha ho ipi ham iti ahile, bediavad a duda neh thei ve, galhun dih lou pi chu. Mi khat lhun kha le tina halakha tu bou chu. Gabol teitei le tina hilou na, mitzvah hilou pi chu, Shabbat nikho ipi ham tile, von khel ding a duda tua isei diu pa hi, mitzvah ga hilou pi chu. Hia chu ipi ham tile tuni nei nalai u, jing nei nalai u, na Shabbat masang ipi ham tile, kigin le phat nalai. Hia chu sangkhol ho tu ka hoi pe, akit hapta i kivon ding ho na, von ho, tan chu von akivon sa, i von sa ho chu von ding phal, ipi ham tile sop theng sa ho chu von ding asur hi na, phal lou hi. Chea chu ipi ham tile, von akivon sa hina ding a chu tujan, jing ka um kei poi na, phat nalai, Shabbat u ka phat nalai, chu kigin ding pha hi. Item khat mi khat na kigin man lou ahile, Shabbat ni le kigin thei na. Tan chu avon pa chu ipi ham tile, jan a imutpi ding, Shabbat ni jan khat a vei imutpi. Shabbat sun a khat a eimutpi kit na. Kamuvan ipi ham tile hiche amipa in eimutpi teng le chun, avonpa chu, Motzei Shabbat na pat a, Motzei Shabbat na pat a ti Shabbat shechal bo, ti Shabbat lhun na di hapta lhung di ahitai. Chea dinga kivon, chea dinga kivon theina kakigon ahi, ti ahile asul kit in ati ve. Shabbat nikho teng le nidang a dinga kha khat a kigon, kigin di asul ahi a. Asul ipi ham tile na, stam a ipi ham tile kivon maimai di ahi na, akam a seilou di ahi. Hichan chu galhun di tina lou chu tua isei pa, ana bol khalou ho na, kisei na ahi. Hijeh a eiho dinga ipi ham ti jing u chance um nalai. Ahithei sana, Shabbat lut masanga abon a kigon doh apha ahi. Kamuvan in asei bang uva chu hiche von ho ipi ham itile, alangpi a sangkhol tuka ho na, von apolang a ho hi, sungnung von ho ahi ahile chun, nethei ve, chu chu ahi ahile, chu chu builou ahi, nethei ve. Tua hi atheng pa na, ipi ham tile, ga a ding ho imacha boina umlou ahi. Atheng ho na ta chu banen ho, phatseh ipi ham ti mi khat banen alheh lheh jing na, ni nen jing. Ta chu underwear ti ho na, nethei ve. Chu tabang chu ahi ahile, imacha builou ahi. Tua isei pa von pa, von apolang ho na, sangkhol tuka ho, kisei na ahi. Tua ipi ham tile adoh tabang chu, tua isei pa ipi ham tile alen ho ahi a, chapang ho von ahi ahile. Alapa chapang ho von ho ipi ham tile von sop thei chungchang a na. Aneo ipi ham tile kum 3, kum 3 noi ho na, ta chu kum 3 a pat a na neo ho na. Lehakel abolpeh u nethei ve. Ta chu, a rayon chu ipi ham tile phatseh a khel khel ding u na. Ta chu tulai ipi ham tile, tua chu halakha pa hi tulai a, gampam a i um lai uva chu, ta chu Manipur a na ki um lai hile na. Von hah chu mi hon von anei be lou chu. Hijeh a hethem um teng ne. Hijeh a Israel a na ahi le thei ve. Chapang von na na chu dimset. Ahivanga ipi ham tile hapta khat von in quality chu. Nisa isop le von dim ahi na. Maksa na. Hijeh a chapang ho ipi ham tile, chapang aneo ho ipi ham tile, kum 3 chan ho na, ta chu kum 3 ho. Achu. Phatseh a. Phatseh a ipi ham tile asuh nen ho. Alakha dung chan ho chu kisei na hilou, amaho dan chu ipi ham tile, abon ho soppi phal na, abon theng a diu pa imacha builou ahi. Alen ho na, kisei na ahi. Ken, hijeh chu von sop chungchang le von theng a phalou chungchang chu Motzei Shabbat a pat a kipan di tai a. Abana Tisha B'Av ahung lhung ding hapta teng le, tua samche le khamul bo ding asul hita na. Samche le khamul bo ding asul hita. Tuchan a hi, samche le khamul bo ho, eiho Sephardi te phal nalai chu. Ashkenazi ho ahile, amaho, tua hi, Tzom Tammuz a kona strict u tai a na. Eiho Sephardi te dungchan a chu ahi ahile, Shavua shechal bo, ahung lhung ding Motzei Shabbat a pat a, akit Thursday chan a ho ipi ham, samche le khamul bo ding asul hita na. Eiho dan chondan a ki strict ta. Tua isei u chu ipi ham tile, tua abon a chondan min hak ngan chang chu. Ipi ham tile chondan a asul hita, samche ho, khamul bo ho kibol talou ahi. Aban kit ahile, Tisha B'Av ahung lhung ding hapta a, hiti ho chu ipi ham tile, samche le khamul bo chungchang a strict dan dan chu, itiham khat a Brit Mila a chu kha jong le na, ahung lhung hapta a mi khat nao anei kha ta, Baruch Hashem Brit Mila ahi ahile, amaho ta Yom Tov hi chu kipa nikho chu na. Jong le, naosen neipa, avi abe na, naosen dom ding pa le, ipi ham tile, abana, amohel pa na, ipi ham tile, Brit Mila atan ding pa. Amaho ta Yom Tov hiu chu. Jing vel amaho Yom Tov hiu le, sam ache phal lou. Khamul ho bo, aho phal lou. Ichan a chu ipi ham tile, ki strict ta hi na. Hijeh chu Motzei Shabbat a pat a Tisha B'Av ahung lhung ding chan a ho, samche le khamul bo ho, kibol talou ahi. Chapang ho a ding kibol talou. Aban kit ahile, Tisha B'Av ahung lhung ding hapta ipi ham itile, von thah jong kichoh talou, von thah jong kichoh talou ahi. Tuchan a ipi ham tile, tekhat von thah chungchang ho, Shehecheyanu bu hi a nethei ve. Aga choh pa na, mi khat aga choh. Alou phot ahile chu, Shehecheyanu seilou ahile, bu nethei ve. Tisha B'Av ahung lhung ding hapta pa ho, von thah. Alou ding jong le gachoh ding pa, bui ta hi. Kibol talou hi. Sa neh phal hi. Ela, sa sa tua kingol ta sa ichu. Tua kingol ta. Amu Sabbath na bou na. Sabbath na bou phal tina ya. Tua ipi ham tile Rosh Chodesh Av jou, Av jou a pat na. Jan hi ang chu ipi ham tile kingol na. Tua Sabbath to chu jon dan a jong sa ho kine talou hi. Aban kit ahile, Tisha B'Av hung lhung ding Motzei Shabbat na pat na ho, tuisa a kisil ding ho asul hita hi. Leo, chondan a kisil ta, tuisa a kisil talou. Mi khat kisil nom ahile chun, tui vot na kisil thei na. Tuisa a kisil ding pa, asa Manipur a na kium lai a chu chela khao ho na kisil chu. Asei pi na, batisa beh lou ding hapta ipi hei, tuisa a kisil lou ding. Ai ta tuisa kisil kha lou chu ho. Manipur a ne te. Ma tuisa kisil kha lou a, halakha tuisa kisil kha lou ding. Ipi halakha ong, den chu me, kijuan kijui kha lou chu ne te ve, kibol kha lou khat chu ipi ham tile, na bol phal lou he te le. Eiho dinga chu ini sei. Israel hung lhun vai le, tuisa nisa kisil ta na. Achu, halakha ipi ham tile to, achu ipi ham ta, ha dan kipan ta ne te ve. Chula, ni tua ipi ham tile, tulai summer lai ta ya, sa ya, ma tuisa kisil sil, tui bana koima kisil ta lou chu. Ya, so ipi a hung lhung dap ta, mo chu Shabbat na pan Tisha B'Av chan a hu. Tui vot na ipi ham tile kisil phal, tuisa a kisil ta lou ding. Tuisa, tui vot na kisil na. Tua ipi ham tile. Hello, tua i tahsa u ragis ta chu, i het ta chu. Tui dop a kisil kha lou, tui dop a kisil chu. Wa, na, i tahsa u ragis e. Tulai sat, phalbi lai lou, tulai sat lai jong ha hi. Ya chu, i sei ipi ham tu tua i sei pau, tua ipi ham te von sop phal lou, von thing a phal lou. Sam che le khamul vo phal ta lou, abana le tuisa na kisil ding pa phal ta lou. Ka mo a tua i sei pau, alen ho a bo chu, chapang ho a di lou, chapang ho sei la mo bui nom lou na. Tuisa kisil ding a du da ti chu, alen ho a bo hi a, ani ho abana le adam lou ho a di lou, pui chu tua i sei hi na, na, ragil ho a di. Mi khat sa dam lou ta hi a mo ding a kisei nai lou, pui chu, adam lou ho a chu le chom hi ta na. Dam lou ho chu a chom hi ta. Natoh chungchang imacha bui lou hi, natoh phal na imacha set nom lou hi. Poimo pen chu ipi ham ite. Tua i sei pau na. Natoh pa bui nai lou hi. Ahile, i chan chu ipi ham tile Tisha B'Av lhung ding hapta a, ahung lhung ding, tua ahung lhung ding, ma kho a ipi ham tile, Wednesday ni, Wednesday ni lha le Tisha B'Av kipan ding a na. Achu Wednesday ni, ya chu jingkah pan ni lha na, ta chu Wednesday ni le, Erev Tisha B'Av ti taute. Chia dinga hoi ipi ham tile halakha a, Seudat HaMafseket kinei ve to. Masa Seudat HaMafseket akiti teng le chun, ipi ham tile, an ngol kipat masanga na, Seudat tin he chu. Ne thei ve, an ngol kipat masanga Seudat na, an ni achaina pen tin ahi. An ngol na lut masanga, Seudat na bol pa kisei ahi. Etu chu Yom Kippur Seudat Mafseket ahi teng le, Yom Kippur a Seudat Mafseket pa ho mitzvah chu ka neh ding mitzvah ahi na. Ya chu sa nga bona phal chu. Eva Tisha B'Av Seudat Mafseket hi aha aha chu. Tua ipi ham tile halakha khat i sei diu, chipa ipi ham tile mi tamtah kipal hi. Ya chu, Seudat Mafseket a Tisha B'Av ahi, Seudat Mafseket a dinga hi na. Ya chu an ni achaina pen, an ngol kipat masanga na. Dan chu Seudat Mafseket na neh u teng le chun, pe nisa lhum nai lou, an ngol kipat ti nai lou pi chu. Ahivang ipi ham tile Seudat na bolna dinga achaina pen na, Seudat na ga bol pa tin ahi. Tui ho na don theina lai, cha ho na don theina lai, imacha set nom lou na. Seudat Mafseket na neh u teng le chun. Nisa lhum masang sea chu an ngol lut nai lou, ya chu chu bui nai lou hi. Tua i sei diu pa ipi ham tile, Seudat Mafseket na hi, akihun thil chi khat bou phal chu. Ta chu. Ai, chi lou, chi khat hilou, akihun chu ipi ham tile, ragil, ta chu mi khat ni, te kan example a khat na. Ta chu, atui le tomato chu khavita na, ta chu pe, akan khom ai, thil chi ni chu. Ahivang amani chu ipi ham tile, hitia chu kibol jing ahi ahile chun, akihun khat na kisim thotho ne thei ve. Eiho te, he te asei diu ipi ham tile, akihun khom jing ho chu bel khat na, hiche bou khat, akihun chu bel khat na khat ve na hun, hiche bou seh chu hi ding. Adang akihun bel ni a na chom chom neh ding asu phal lou hi. Tiang chu khuti ahile chun, bu, eimi tia dinga chu ipi ham tile, bu le me ahi ahile, asu le ta. Bu jong kihun, me jong kihun, chi ni ta hi. Seudat Mafseket na bu le me neh ding pa phal lou ta khat bou. Akihun khat bou na phal le ta hi. Asi mi hon ipi bol u ham iti ahile, kombina na. Asi ipi bol u ham iti ahile. Nisa tulai pung 7 makhai nisa lhum ding ahi ahile, na. Asi pung 7 vel le, pung 6 minute 40 ti ding na. Asi Seudat Mafseket hilou a, Seudat Mafseket hi nai lou ding, na, kombina. Ahile pung 6 makhai vel ti taute, bu le me, asi ipi adei ding. Seudat Mafseket ahilou ahile chun, i dei ding jat ni thei chu. Kamu a sa le nga, sa ho kine talou hi a na. Adu da, ipi ham tile sa ho kine talou, kine talou hi a. Yain ho kidon talou hi a, adu da. Chu chom a koi da. Tua ipi ham tile akihun thil dang ho na, jat jat. Achi atam atam, bu me gam tin tak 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 na, pung 6 makhai vel a neh uva, neh uva se nu. Pung 7 minute 15 vel le, Seudah Mafseket a ding, lechem toh, na. Atu yom khat iphem ta, la va mun khat na tau a iphem ta, le khol ma ta ni. Halakha iphem ta le, asur a pal keu cha. So, poskim ho iphem mi tai le. Mi khat a Seudah Mafseket pa chu, nisa lhung toh kinai val a neh ahi ahile. Tia chu, a rayon chu, Seudah Mafseket na neh jou a, ta, hiche Seudah na neh jou a kona chu, Seudah Mafseket na neh na dinga chu, na oi pa na, mun ong nalai, neh thei ve. Na chu, example khat na, pung 2 vel a Seudah Mafseket, Seudah neh, pung 1 vel a na. Asu, nilhah lang nisa lhung ma ding kon langa Seudah Mafseket abol. Gilkel mama ta chu neh thei ve. Hiti chu a rayon chu neh thei ve. Huti ahile, amasa a neh pa chu pung 1 pung 2 a neh pa chu Seudah Mafseket hilou. Adei dei jat neh thei. Ama chu nisa lhung toh akinai val ahi ahile chun. Achu, iphem ta na neh neh a kona na va ta chu. A Seudah Mafseket na neh ang chu, adim, hena, dim na sasa neh, aneh ta chu neh thei iphem ta le, neh nom lou na sasa neh ahile chun. Huti ahile, agil, aneh nom tua iphem ta le tua, a Seudah neh pa hi va ta bou chu, tua na, Seudah Mafseket a neh pen ahi va ta bou chu. Huti ahile chun, ajou a neh pa chu Seudah Mafseket a kisim doh tai. Neh thei ve. Ya, su phem mi tai le, pung 1 pung 2 su phem khuta ma be ti kana te pung 4 tau te na te be. Tan chu, Seudah na neh jou a kona, hiche neh pa bu le mi on, neh jou a kona chu, Seudah na Mafseket na neh ka a dinga chu, na gilkel man di ti hisap ta banga neh thei ve. Kinai behseh gu lou, akinai behseh ahile chun, hiche bu le mi on ni chu Seudah Mafseket a kisim, huti ahile chun, Chachamim te hon, akihon thil chi ni neh lou le ti pa chu kipal keh doh tai. Na, ahi dan dan a kibol a, kipal keh tai. Chua chu ipi bol ham iti ahile, te kana pung 4 ham, pung 5 ham kei poi na, en hoi doh a, pan du bu le mi neh doh a, nilhah lang ting le, Seudah Mafseket a dinga chu, lechem loi na, akihoi pem te thil dang khel na. Atui, khavita na kibol hi chu, khavita ho du dan a, thao na kan khom a na, khavita na kibol a, abana salatim ho. Akihon ho bou bu hi a, akihon lou thil ahile hui lou chu, salad ho, thei ho chungchang hi ahile, don kho gam tin hi ahile, tamtah neh jong le chun bui lou hi. Akihon ho bou. Neh thei ve, bu hi. Akihon ho bui lou. Ha? Bread ho bui lou, na sna. A bread pa chu na, chu pa chu bui lou. Akihon pa. Akihon. Ya chu, lechem toh iphem mi tai le, ami pi ding na, thil dang iphem ta na kisim a. Abana la dang dang chi kiu chu lou salatim ho na bol a. Abui na chu eimi te iphem ta le, bu neh lou a lunglhai lou te na. Ten chu. Sa da. Na chu tua lunglhai ngai na te. Nia chu, iphem te thil dang dang ho na, ta yarakot ho du dai iphem mi tai le, nia, hoi du iphem te le tua, alangpi a yarakot ho ti dan chu, thei ho ho na, ti dan chu grape ho tamtah neh ahile, asit nom lou, akihon lou phot ahi ahile chun, ijat neh le chun kho lou hi. Abana, jat khat bou hi. Ya, so, Bu toh lechem le le chan. Ken, ta se ta bu chu thao a kan na. Bu chu thao a kan ahile chun bu toh lechem na. Lechem chu neh kha kha ngai lou pi so. Aso, regular le, regular lou a kingam ti sa. Akibol jing ahi ahile. Regular le na, akibol jing, akibol jing lou a kingam ya. Hiche Seudah Mafseket a iphem te le chi thei ngai hi. Eimi ten combine a bol na. Eimi te kikiu lou chu, iphem te halakha iphem te le jit va. Israeli te iphem te le hiche combine chu ha bol u. Halakha iphem te le, abui hi problem le ta um na. Chupa chu iphem te le masapen he ding hi. Abana Seudah Mafseket ahung kichai ta hi, Tisha B'Av ngol hung kilut ta. Tisha B'Av ahung ting le chun, he di khat chu iphem te tua thil bol phal lou na. Iphem te alangpi a, First Temple, ana kisu se, First Temple pa i Tisha B'Av nikho a hi, thil chi nga na um chu, thil chi nga na su hi na. Ya chu, Tisha B'Av nikho a, akhatna chu ahile, First Temple, Second Temple, ana kisu se na. Anina ahile, ipu ipa te Egypt gam a um ho na, agam a lut lou dinga Pathen iphem te le na, gam veli a che ho mipi akap ho. Aga hiche kum 20 a pat a chung lou se, agam lut lou dinga Pathen thu atan dan na. Joshua ben le Caleb ben Jephunneh bou nu lut ya, adang sese atan dan. Hiche Tisha B'Av nikho hi, abana ipi hi, athumna a iphem te le, Beitar khopi na, ana kisuse hi, Beitar khopi ana kisuse hi, alina a, Peter, alina a, alina chu iphem ta, ka hai, ka tu sa ka hai. First temple, second temple na kisuhset hi. Ina first temple, second temple, abana, pana bia Aka nikho gamli ho, Beitar khopi ana kisuhset nikho hi. Kela first temple, second temple, chom chom a sim ham kipoi. Akhat na chai, achai akhat chai, Turnus Rufus in na, Rabbi Akiva khang a na, Turnus Rufus, second temple khang kichai a chu, ipi abol ham itile, Jerusalem Beit Hamikdash mun ho ipi ham itile, lou ana khui hi. Lou ana khui hi. Hia chu, ipi ham itile hiche nga na, first temple, second temple na, ta chu thil chi nga, kasei khel uva ahile, khat pa chu ipi ham itile vat lou ahile, nga thil chi nga na lhung hi a. Hiche ma banga chu ipi ham itile, hiche Shabbat nikho teng le bolphal lou thil chi nga um hi na. Akhat na chu, het ding khat chu ipi ham itile, savun kengkoh ho bu phal lou na, ihet u hia na, Yom Kippur tabang hia, savun kengkoh ho bu phal lou. Hia chu peti ho ahile bui lou, amasa ko fa sa mi pe mi te bui bui na, savun kengkoh bou bu phal lou na. Savun kengkoh ahilou phat ahile chun, ipi ham itile, savun leather jacket jong le masa bui lou hi, a savun kengkoh bou bui hi. Abana neh le chah pa kibol lou hi na. Tahsa sop, itahsa kisil lou, abana ahile, itahsa ho thao tui ho nu ding phal lou, abana ahile angana, nupa umkhom ding pa phal lou hi na, nupa umkhom chungchang. Hia chu nupa umkhom chungchang ipi ham itile, halakha Maran kisil hi a, hia chu ajinu chu mi khat ipi ham itile, nida ahi ahile, asul hi ne, ti ve chu pa chom se, Tisha B'Av jong le asul hi, nida ahilou jong le, Tisha B'Av nikho a chu aumkhom ding pa asul kiu kiu lou, a imut khom ding halakha asul hi, ne thei ve. Lupna khat a imut khom ding chu asul hi. Hia chu hi thil chi nga chu Tisha B'Av nikho le bol phal lou hia, hiche pa chu het ding hia. Abana ahile, Tisha B'Av nikho teng le, tua bol, tua i natoh chungchang. Halakha Tisha B'Av nikho le natoh ding phal ham phal lou tile, Mikra Din halakha phal hi. Ahivang Chachamim ipi sei uvam itile, koi le, Tisha B'Av nikho a natong tong chu na. Ipi ham itile, anatohna a kona siman bracha vang bu namu lou le ti. Hita chu na Chacham te na sei u. Achu koi le ipi ham itile, eno ngol ding abana ahile ne, na katoh ding ti chu koi nga, akingap cha mai le chun, aka kibu. Achu. Beitar pa mi a chu. Kum jat, kum jat na kikoi, kum jat. Kum ko khel lou, kum sagi a, kum khel a, kum ko, kum sot pe koi ja. Vui lou a koi na. Vui lou a. Vui lou a ma. Hichu ipi ham itile, de, Beitar khopi a thil kithana chungchang pa chu, second temple a sa gim nei jo chu. Hia chu ipi ham itile, sakol in thisan ana, achan a lo e ti pa chu na, Beitar khopi ho kisei nei chu. Ajeh chu ana um lou hi. Ahipoi le, achom kei lou hen tun, natoh chungchang a le sei ma vang a chu koi le, Tisha B'Av nikho a natong chu, siman bracha na, anatohna a bracha mu lou le, ta Chachamim te na sei u, thil hoi hilou hi, itoh da thei a le chun thil phatah hi. Jingkah tho chungchang ve leu hen. Na, mi khat jingkah hung tho ta na. Hia chu jingkah hung tho lou teng le, khutsil chungchang. Eiho halakha chu hoilai le khutsil akiti teng le, ikhut chang a pat a kisop chu. Chih thei ngai na, ikhut chang. Lechem nehna ding hihen lang, jingkah tho le, ikhut chang a pat a sun ngai chu, tui isun teng le na, ikhut chang a pat a tui sun ding hoi tua. Tui tamtah man ding, Israel gam tui atam atam hia na. Tui aha man ahile, mitzvah hi, ahi thei chan a tui ha man ding hi. Lechem nehna hen lang na, jingkah tho le. Ahivang Tisha B'Av jingkah hung hi teng le chun, Tisha B'Av jingkah khutsil ahi teng le, ikhut chang bou kisop hi. Ipi jeh a ikhut chang bou kisop ham itile, ha? Khut jung, ikhut jung, mechila ikhut chang kati, ikhut jung ho bou na, ikhut jung ho bou kisop hi. Ipi jeh ham itile, Mikra Din a chu ipi ham itile na, bediavad ti taute. Kinelna um hia, ahilou le, Mikra Din a chu mi khat in, lechem nehna ham kipoi thil a, akhut jung bou na sop kha ahile, na, Mikra Din a hia cha chu. Hia chu Tisha B'Av nikho ahilou teng le chun, halakha kinelna potdoh na, khut chang a pat a kisop chu. Ahoi pen a ding a na. Ahivang Tisha B'Av nikho ahi teng le chun, halakha na jui ngai ta. Tahsa sop phal lou hi ha. Tahsa sop phal lou hi a. Hia chu hiche tahsa sop phal lou ahi ta, hia chu Mikra Din pa kibol a, ikhut chang bou kisop hi na. Aval bracha, al netilat yadayim bracha kisei thei. Maiphit ahi ahile, tui kitham thei talou. Hia chu ipi ham, ikhut isopna a kona ipi ham itile, tui pa chu la neo khat imit chang, imit che ho, kisuh theng ding hi. Kamkhu ahi ahile vang chu ipi ham itile chih thei ngai ta, neh thei ve chang chu pumpui a bui ta hi. Ipi ham itile, minor fast ho tabang hi talou na. Tisha B'Av chu, ama chu isu, derabanan, achom pa ho, Rav te a kon derabanan hi jong le, ama pa ho ipi ham itile, en ngol dang toh kikhihna pa ho, Tzom Tammuz, Tzom Tevet, Tzom Gedalia ho hu, minor fast jingkah pan nilhah chu na, a en ngol pa hu, ipi ham itile minhag tabang hi chu. Ahinla Tisha B'Av pa hu minhag hilou din hita chu, Chachamim in takana asem u chu. Adan pa hu derabanan chih cheh vang a ga strict mong mong hita hi. Hia chu, ipi ham itile, en ngol dang toh na, kibang lou tai. Derabanan vang gasei hi. Ale, hichu ipi ham tile hi, khutjung chungchang, khutsil chungchang hi a, von chungchang hi a, ahile tua isei chu savun kengkoh kibut lou hi a na, kengkoh dong kibut thei a. Eiho, Rav Ovadia Yosef nung sena chu Birchat Shachar pa hu na. Ipi ham tile, abona ragil a kisei hi, abona ragil a kisei. Tzitzit le tefillin ahi a ahile, alangpi a ipi ham tile, tua imi ti beh kin isei na chu hi la, Rav Ovadia Yosef nung a kiche hi a na. Jingkah tefillin le tzitzit kivei hi a, chuvai chondan a kinelna um hi a na. Khat in ipi ham iti ahile, jingkah a vei lou um chu. Maran Shulchan Aruch dungchena chu, jingkah a tefillin le tzitzit kisil lou kivei lou chu, Maran dungchena na. Eiho, Jerusalem mi, minhag Jerusalem a kiche a, hia chu, halakha seina chu kinelna mahloket bol lou ding ati a. Hia chu pa nang na kikhopna, pa na kikhopna pau na, amahon, avei lou chu jingkah teng le na, na kikhopna pa ho. Tisha B'Av ni jingkah teng le, tefillin le tzitzit avei lou chu. Hia chu nang, lai na khop ding ahi, ipi na bol dem iti ahile, halakha chu, in, Beit Knesset a na che masang teng le, na in a kivei doh lang na, tzitzit kisil in lang, tefillin kivei doh in lang, Kiryat Shema na kisei doh ding, na, ipi ham tile, Ani Hashem Elokekhem Emet chan na sei na, Shema Yisrael, Ve'ahavta, Ve'ayam Shama, Ve'omer, na sei chai ding, abana ahile, na tefillin pa na kisuh lha ding. Na tzitzit na kisuh lha ding, Beit Knesset a na che ding. Na thei ve? Eimi ho, achu, alangpi a Morocco hon ipi ham tile, Shulchan Aruch tabang a ipi ham tile, jingkah le tzitzit toh tefillin avei lou sil lou chu. Morocco hon na. Achu Morocco Beit Knesset alangpi a bol lou chu. Jerusalem a che hon ipi ham tile abol u. Hia chu i kikhopna Beit Knesset ho chun. Avei uva ahile, boi lou. Ana vei lou ahile chun, avei louna mun a chu ga kivei ding ti pa chu, halakha koiman phal lou na thei ve. Mi housen vei lou a nang lai ipi na kivei na. Lo yafe. Achu ipi bol dem iti ahile, i vei, i kikhopna te chun, avei lou uva ahile chun, Beit in mun a Beit Knesset a, i che masang teng jingkah teng le, tzitzit kisil a, tefillin kivei doh a, Kiryat Shema sei ding, na, Kiryat Shema na, sei doh ding, Ani Hashem Elokekhem Emet sei doh a le, i sei u teng le chun, suhlhah kit a, Beit Knesset i khopna te koma chu, tzitzit le tefillin sil le vei lou a chu na, che ding ahi. Na thei ve? Hichu tefillin le tzitzit chungchang hi a, tua taona hi ahile, ragil hi. Hichu khat chu ipi ham tile, tua isei pau, Tisha B'Av nikho bol phal lou, chi nga ho na, tailou a chu, ipi ham tile, halakha a, tua ipi ham tile, thil dang ho, ha? Ai, taona chungchang isei masang ipi ham tile, thil dang ho na, thil dang ho asur hilou pi chu, thil dang ho na. Tia chu ipi ham tile, Yom Chol tabang hi na. Tia chu Yom Tov hi lou pi chu Yom Chol tabang hi. Hia chu thil bol phal lou chi nga ho chu ipi ham tile na, chu chu bol phal lou hi a. Tisha B'Av nikho a isei pau chu. Abana ahile isei pau tahsa sop ding chu phal lou hi a. Ahivang hiche tahsa sop lou ding ta phal lou iti pau chu, nopsahna dinga na sop uva ahile bol phal lou hi na. Example khat ipi ham tile naosen e athah ta na thei ve. Sa na sop ngai hi, tui a na sop. Hiche pa chu buina um lou hi. Ipi ham tile hiche tui na tham pa chu tekah na nangin na khut na ipi ham tile thil neng khat na koi kha na, na sop lha nom chu. Na thei ve, na kisop lha nom. Ahivang ahile ipi ham tile, security ma ipi ham tile, na gache, na galut na. Nang potdoh, na khut na sop nom chu. Hiche na khut sop pa chu, nopsahna na sop lou pi chu. Na thei ve. Ipi ham tile, ani en pa ipi ham tile, suhlhahna dinga ipi ham tile, na sop pi chu. Hia halakha ipi ham tile chu chu boi lou. Tua isei pau Shabbat nikho, tua, Tisha B'Av nikho teng le, tahsa sop lou ding, tui sop, tui a tahsa tohkhah lou ding, tia isei pau chu nopsahna ding hi a na. Nopsahna ding ahilou ahile chun, thil neng ho suhtheng ding ahi ahile chun, halakha boi lou hi. Na thei ve. Taona chungchang lut leu hen, taona hi teng le, abona, Amidah ragil hi, na thei ve, Yom Chol tabang a ragil hi, ahin akhina chu ipi ham ti ahile, Anenu, Shema Kolenu sunga Anenu kibel a, abana ahile, Bonei Yerushalayim Bracha sunga hu, Nachem kibel a ve tau. Hia chu, Tisha B'Av ni tu nikho teng le, Machzor gachom ve tau, Machzor na. Siddur ragil kichoi lou, Machzor gachom intin, hiche Machzor a hu, Bonei Yerushalayim Bracha sunga hu, Nachem kibel a ma, a Chatima pa Baruch Ata Hashem, Bonei Yerushalayim kiti lou chu, Chatima dang khat nei intin, abana ahile, Shema Kolenu sunga hu na, Anenu kibel a ve. Hia chu, chihthei ngai chu ipi ham iti ahile, Morocco iti Beit Knesset na kikhop kha ahile chun, amahon, Machzor chom nei ve tau. A Machzor ho ve leu chun, a Sim Shalom ho achom achom chu. Morocco te khut na kikhop a, Machzor a choi kha uva ahile, chulai la um ding ba ha. Khatvei chu kana lah kha u hia. Ipi la chom koi doh leu hen. Hia chu, na kikhop kha uva ahile, ve leu chun, a Machzor uva hu Sim Shalom na, achom achom chu. Hia chu, khat le, na lungkham kham mai thei u na. A Sim Shalom achom achom, abana ahile, Aleinu asei lou chu. Arvit ho, tina. Aleinu asei lou. Chu Morocco te ho hi na thei ve. Hia chu abol lou kha jong le, ipi ham tile, nang na kisei thei na, asei nam lou hi. Tisha B'Av nikho teng le, an hon phal hi. Mikar a dina na, an hon phal. Tua i sei u chu thil chinga ho lah chu en hon phalou ti um khalou hi. Jong le halakha seina uva chu ahithei chan a, Tisha B'Av jou le en neh ding ho chu ipi ham, sunkim masanga bol lou le te, sunkim jou phat le na, bol pan thei na. Kha khat in chondan a ipi bol uva mi ti ahile, alhangpi a Morocco ten bol u ve tau, numei ho in. Tisha B'Av nikho sunkim jou teng le, a in u na, tui a sop diu chu. Ipi jeh a bol ham tile, Tisha B'Av nikho teng le, Mashiach pen nikho chu na. Achu, a Mashiach te na ipi ham tile, kah nikho a gimnei pen nikho a chu, kipa nikho lhun nei ding nikho chu, Mashiach pen ding nikho ati. Hia chu hiche pa ipi ham itile lamtona a chu na, ipi ham tile na. Ahung le lamtona na chu Mashiach ahung ahile ka in neh ding tu na, ya fe oi te ipi ham ina suhtheng jing ne te ve tui song u. Achu jong le, Rav Yosef, Yaakov Yosef a sena chu, hichu toh mun ho chu ipi ham itile na, tan chu, amei a le chu te min ha bu na. Achu, koi le Torah he gil a nei, Torah min ha nei khat na, chihna nei khat in, bol da he ne ti ne te ve. Mi khat a bol ahile, ka kiphoh thei lou chu, minhagim ne te ve. Minhagim ngan chang hi. Na min ha, a bol vai la bol hi, ahila, a hoi pen a chu bol got lou ding hi. Ei mi khat khat bol ve tau. Hia chu ipi ham iti chan a bol got lou ding na. Hia chu, halakha sei le tua i sei pau en hon lou chungchang chu ahile, sunkim jou teng le tulai a sunkim sei le 12 minute 45 hoi a na. Pung 1 vel te, nilhah lang pung 1 vel le, nilhah lang a Tisha B'Av kisei u tile en neh ding ho chu ipi ham, a khat na en hon ho a bon a chu phal ta na. Hiche en a hon pet uva tui a thamo chu, a sin um lou pi chu. Ipi ham tile, nopsahna dia a bol hilou, en honna dia a bol hilou. Achu, halakha phal hi. Ha? Ken. Achu sa neh chungchang hi ahile chun, Maran in minhag tov mi chondan hoi ta ti chu, sa hi teng le. Tisha B'Av a kisei teng le, a bon a phal ta, ne te ve a bon a phal ta. Ahila sa neh chungchang hi ahile, achu, ipi ham tile Second Temple pa chu, ipi ham, Av tarik 10 a ana kou chu. Itia, ipi ham Tisha B'Av nikho a na, Av tarik 9 a kingol ham iti ahile, a hal pau, Beit Hamikdash a hal chu, nilhah langa a hal pan u chu. Av tarik 9 na Tisha B'Av nikho, nilhah langa a hal pan u. Houin theng pa chu ichan, iti a kou ham iti ahile, a tarik 10, achu Gemara Masechet Ta'anit na Rabbi Yochanan ipi sei ham iti ahile, tha na nei leng na, ta Av tarik 10 nikho a ipi ham, Tisha B'Av man dinga kana sip ding ahi ti chu. Chu ipi ham tile, tarik 10 nikho a ipi ham, na, Beit Hamikdash a kah nikho tah tah hi chu. Jong le ipi ham tile kha kham thon. A kah ja kah tan a patna pa na, poimo hi. A patna chu um lou ahile a chaina um lou ding a na. A patna chu tarik 9 nikho a kipan a chu Tisha B'Av nikho a ngol le tiu. Hia chu kinin a du dam a chu halakha Maran in minhag tov chondan hoi chu ipi ham, sa neh chungchang hi ahile, tukum a dia ka sei le ipi ham itile. Tisha B'Av Thursday hi a na. Achu, kuni, a khirap ta Thursday, Friday ni chan a ho en lou, Sabbath le, na, sa ho neh pan ding. Ne te ve. Nga bui lou, sa chungchang bou chu. Sa ho na, yain ho, sa te yain ho chungchang na. Ipi ham tile, a kit hapta Thursday, Friday na, Tisha B'Av kichai teng le, sa le sa ho iti sana chu neh nai lou ding. Sabbath a pat na chu neh thei pan ding na. Ya, so ya, ipi sei. Sabbath ni le neh thei hi. Adam lou ho, ipi ham ti, Tisha B'Av nikho ipi ham ti, ka numei khat nao nei a le, a nao nei a, a nao nei ni a kon ni 30 sunga, Tisha B'Av le bai le, ana neh ding, neh thei ve. Torah tou chungchang ipi ham ti, langpa Beit Knesset, langpa minhag a na, Beit Knesset a i khop teng le Torah na, kitou ji hi, ipi ham ti, Arvit to Shacharit na, mincha teng le chun kitou talou ding na. Imun a le bui lou hi, Beit Knesset a halakha bou chu, khat le. Mi khat khat ni imun a ipi bol u mi tai le, a lupna Torah i mu. A sur hilou pi so, a bol vai le kol a ka bol ne te ve, halakha hilou hi. Imun cha mu sa ngai lou hi. Beit Knesset na ipi ham ti na. Ya, so puldo ba sa na so kitou ne te ve. Imun a. Birkat Levana so le, Motzei Shabbat a sei nom a sei u, kei lou chipa chu chom koi doh leu hen. Birkat Levana ho chu. Damlou chungchang ipi ham ti, damlou kiti a, numei nao nei ho hi ahile, nao vop ho hi ahile, ana ngol u ragil ta. Tisha B'Av chu khamur ta hi. Nao nei ho hi ahile, a nao nei ni a kon a ni 30 sung, Tisha B'Av la bai le chun, a nao nei nikho a pat a ni 30 sung a na, Tisha B'Av a chu kha ahile, ana neh thei, ana neh diu. Tesi a tha la sam mo ho hi ahile, amaho ipi ham ti le na, a damlou tobang hita, amaho ana neh thei u. Chapang ho hi ahile, bar mitzvah to bar mitzvah lhing lou sese chu, ana neh thei u na. Yes, khinu um lou hi. Yom Kippur a bou ding khinu um hi ana. Tisha B'Av a khinu um lou hi. Koi le a bol nom nom chu a bol thei ta ne thei ve. Halakha a ipi ham ti le, bar mitzvah le bar mitzvah lhin nai lou ahile chun, imacha bui lou hi. Damlou ho chungchang, mi khat damlou na nei ta ahile, na, a chu chai neo khat va ga ve leu hen. Delicate garon, ra pan sa ipi sei ham iti le, mi khat delicate garon nei. Ei pao ipi ti sei da mo. Sa. Lolnat mai mai lou chu tua delicate garon na. Tang chu, lolna a va delicate nei lou um a, dolna delicate nei lou um, nei um chu. Delicate ahi teng le gim nei chu, phem ta ni khat ma, antibiotic ho na, a tua ne u lou. A chu, a ra pa na pi se mi ta ile, mi khat delicate garon nei a ile chun, ta'anit na Tisha B'Av kona patur ahi tiu. Ahinla, ami pa in phei, tua i sei pa chu garua hi na, gim nei hi, ahinla, antibiotic a ni a ile, na, a lista tel thei di a ile chun, phem ten ngol he ne ti, ne te, ami pa kingam hi na, a jo thei, jo thei lou chungchang na, ami pa kingam hi. Abana ile, vele hon. Abana ile, mi khat in te khat na khom nei chungchang. Ti khat a khom chu 39, 40 lang lhung ti deu na. Khom long chu phem te mi khat khom mo nei a nei um a. Asa khom nei na a kona phem te le tha cha. A chu for 38 a pat a chung lang khom a nei a, a khom pa chu, a khom jeh a kona chu a tha cha vai le chun, a mo chu phem te le, patur hi. Aban kit na mi khat in, tua i delicate riot na, ipi ti sei dam i pao a de riot um, a chop ti da, a chop ma delicate um. Ayo le a kal a delicate um hi. A tahsa a gu hol a delicate um, amo chu patur hi. Ha? Ipi damdoi na, te sa. A damdoi le ta hi de, tui um lou a. Tui lou a ne diu pa bui lou hi, a lou chang ta ne diu na. En ni a kisim lou hi. Abana le sakeret nei chungchang ve leu hen. A chu a ra pan sakeret i pham te le, a nei vai, sakeret nei chungchang hi ai le. Ami pa ke lou to a ra pan a sei ke sakeret i ti a ti hom ke lou na, a kicheck diu ya na, sugar nei hon na, a kicheck diu a, a level kicheck diu ya. Tua ya sei na hi, 180 ati a na ke lou, milligram ati a. Sang mong mong na. A chu pha to 150 a pat na, 150 a pat na chung la hung hi ting le chun, ami pa kingam ta ne thei ve. A chu i chan, a ne ngai am, a ne ngai lou ham ti pa chu na. 150, 100 chu sang mong mong ta ne ti na. Ya chu. Ha? 110 sang na ti ta na. Ya chu a ra pa sei na hi piam ti le. 130 a pa sa bui. Ba, ken, bui dan ke, 140 noi lang hi ai le, ati na, 140 pam te le, i 140 vel hi ai le chun, en ngol le. 140 chung lang hi ta, so che pam te le na, ami pa pam te le, ani, ani lou ram ti pa chu pe, ki bu ba, pa ami pa kingam ta na, ti ba chu, en ngol, en ngol, en ngol ngai lou ta. Abana le, lachatz dam nei BP nei ho chungchang. Asa BP nei jong, asang le ani um kit hi ana che. Ya chu, ami pa ki, a piam ta kiat chu, na nei ho na. Ti dan chu, en ngol lai le, chi pa chu, an su sang di ai le chun, ani a thei, ne thei ve. Ya chu, a ra pa, piam te le, be ki chu la se, i tiam khat na, i cho ta bun khat nei kha ai le, a doctor ho kido he ne ti na. Ya chu, en ka ngol thei dam, ngol le ipi ti dam, i to kha dam, i to kha kido. Rofe mispacha kido he ne ti. Ne thei ve. Damlou, damlou mai chu. Tua i sei mi khat chu a damlou tah tah lupna kijamai la damlou chu la. Ama pa chu patur hi ne thei ve. Evang pham ten mi khat na va nai la damsel hi evang na nei chu. A chu en ngol lai le, an ngol pa chu, an na pa chu, an su sang thei ne thei. Chu tu mong thilo chu, a doctor te kido a pa hi na. Doctor te koma en ngol leng, Tisha B'Av ti en ngol leng. Ka en ngol pa hi ni pham te le na. Tua ka na pa hi, ipi a, an to kha dam, a su gim nei dam, a su gim nei lou dam na ti. A chu doctor te pham te le, a kido a pa hi. Mi khat, example khat, mi khat, tua i sei pa pham te le, mi khat a pe ta specific mo mo ta, mi khat en ngol jou lou di. A ngol jou lou di ti pa chu kile bi lou pi chu, a ngol jou lou ta pe di na. Ai va, jingkah pat na, dan chu, pung kah 12 khat a ngol jou di ti tau te. Ami pa chan, ama chav dinmun hi na. I, jan a pat na, a ngol lai le, jingkah chan a ngol jou di. Na. Evang a jing le a ngol lou ta lou ta jeo, ami pai thei ta lou ta, a ngol lai le chun balagan le ta, bui di bong ta. Ya chu, jan a nilhah pat na, jingkah chan a ngol a pha am. Khat pen pa ngol di ta chu, a bon a lhung kei thei ta lou di ta. Jingkah pat na nilhah chan a ngol a pha am. Ti ai le, halakha chu, jan a pat na jingkah chan ngol da hen lang, jingkah pat na nilhah chan ngol hen. Ti ne te ve, a ngol pa chu, a ikar pa thupi chu pham te le, a yom pa na, ti pa chu thupi a chu, Hichu toh condition ahi toh mi khat chu um kha ahile, jan a chu ane ana, jingkah teng le, an ngol ding, nilhah chan ngol ding, ne thei ve. Hita chu bol ding. Mi jouse ahilou, pi sa toh ahi sei pau he na, mi jouse la kha ahilou hi. Nao numei, nao noi chepsah ho jong, ana ngol diu, ipi ham tile. Nao vop hon ana ngol diu, nao nei ho tailou. Aban itiham khat na mi khat chu ipi ham tile, nao neilou na, anao si, anao si tau te na. Anao ipi ham tile, hapala nei. Ani ahile, nao nei tabang a dinmun hi, amau chu anao, asitna kona chu ni 30 sunga chu, Tisha B'Av ana ngol, angol lou ding. Ani ni te. Ken, ichan chu ipi ham tile, halakha neokhat da sei a, kilo, parasha neokhat sei dam kiti na. I, parasha sei man talou diu ta, Tisha B'Av chu halakha sei vai le. Tua beli chep ho chungchang hi ahile, tua an ngol dang ho tabang a na, achep da vai le pha. Itiham khat na ipi ham tile, achep nom tei ipi ham tile control lou lai le, mi kar din a chu chep thei u, ahinla, halakha seina chu, kinot ho sei pet ding le chep da ho ne ti na. Achu kholanga ipi ham tile mi hon, kinot ho, asim va kap hen hon, ama kholanga pamna beli kichep. Kilo. Abana ahile tiul ho, ahi thei sana, ahi thei sana tiul ho na, bol got lou ding hi, a Rav tena sei sei jong ipi ham tile, Tisha B'Av nikho teng le, alhangpi a problem hung nei ho hu, avah hat ho problem nei u chu. Nisa la avah, avah u na, a ul hung kai ta, ya si phei, en, tui don lou ahile thei talou ta. Ipra chama chap sa lou ngai na, kikhum, ni na kikhum tu bilang, AC noi to to ne thei ve. Achu, tiul ho avah na, ipi ham tile, en li te bera khup Tisha B'Av tiu ne thei ve. Tiul abol pa vah le le pa chu alhangpi a problem khat na, a problem khat na chu ahile, avah le le na kona chu Tisha B'Av na pu lou nikho ahi mil thei na. Ani na chu avah le le na kona chu ahi mil pa chu chom koi doh le ven. En ni na ding dinmun a hung um thei u chu na. Avah le chu, asat jeh a chu ipi ham tile gilkel u toh, hichu toh chu mi a chu ithei chana Tisha B'Av nikho teng le na. Ei te bab lu. Torah jil chungchang hi ahile, ipi ham tile Tisha B'Av nikho le Torah jil phal lou hi a, phal lou ti dan chu ipi ham, Tisha Torah jil phal lou ti dan chu, jil phal ho bou phal na. Ima kinilna po, poskim chu, ya, koi le Tisha B'Av nikho Torah jil lou ahile chun kingapna le nei hi. Be kasei khel u ahile, Kaf HaChaim ho dung chana chu, patul mong mong hi ne. Mi khat Tisha B'Av nikho Torah jil lou ahile, gotna mu lou le atiu. Ema Rav dei sei dung chana chu le ma, Torah jil te patul tina ahipoi ti. Ipi ham tile jil phal lou um, jil phal lou um hi na. Jil phal lou chu jil ngai. Te ipi ham tile te kana puldouna halakha ho na. Ema ipi ham ahile, Kala, Lamentation ho na. Ipi ham tile na, Eicha ho. Ipi ham tile be tua thil Musar ho ne thei ve. Chu chu ajil thei hi. Jil phal lou ho hi ahile, ajil lou ding tina, ema ajil le ta, ta chu Rav dei sei na pusa hi ana. Ipi le ipi ham tile, ipi dinga tam khat chu ipi ham, ipi a Tisha B'Av nikho a Torah jil ding patul ham hita ahile na. Torah jil ding ahi chu, puldou nikho kipa, ka nikho chu. Ka nikho hi, asei chu ka nikho chu mi khat Torah jil ahile, a Torah kipana anpe ding na. Kipana anpe ahile chun, ka nikho a kipa, soter ni thei thei lou ding hi. Chu asei ipi ham tile, ajil lou ding ti. Achu, eiho diu achu, Torah jil a kipa lou ahile chun. Torah jil a kipa lou ahile chun, abui tina hi ne thei ve. Achu, tunia ni khat. Ya chu, ipi chi ta ta chu ipi ham tile Esav in, ama Torah in, parasha in sei Esav in na, ipu Yaakov a atha got na asei ipi ham tile. Yikremei Yavel aviv tina kapa pul, Yitzchak, apa Yitzchak na, puldou nikho hung lhung hen lang le katha re ti chu. Ipi a ngam iti ahile, pul ahung dou ahile chun, Torah jil thou re va, Torah hat talou ding ne thei ve. Ya chu ipu Yaakov. Torah ipi ham, ipu Yaakov chu ipi ham tile, kol kol Yaakov, yadem yadei Esav, Yaakov ipi ham tile, atha na chu akam a Torah, chu Torah jil a sia chu atha na, Esav in imacha lo thei lou chu. Achu ipu Yitzchak hung thi le, a Torah jil hung lhom ding ta, tha nei ding chu. Na, achu thusim khat um a, tua hi question hoi tah khat, ipi ham tile um a, Gemara kinilna um chu. Tua kut ho teng le hin na, kut le Sabbath ho teng le hin, Pathen in eiho dinga eipeh doh ham, tia chu noptah a manna dinga eipeh u ham, na. Eiho ahile, Torah jilna dinga eipeh u ham ti kinilna um chu. Khat khat na seina uva chu ahile, abon uva eiho eipeh ahile, eiho eipeh uva ahile, abon a eiho eipeh. Eiho ahile, Pathen, abon a Pathen a ding, o kulu la Hashem, o kulu lachem na ta sei. Ne thei ve, khat khat ni. Khat seina uva chu ahile lo, akeh khat Pathen a ding, akeh khat eiho a ding. Tan chu akeh khat ipi ham tile, ani kho chu akeh khat Torah jil a na man ding, akeh khat chu nopsahna na, neh le chah na man ding tiu. Kinilna um chu. A Gemara seina chu ipi ham tile. Chag Shavuot ahi teng le, Shavuot kut na hu, na, kinelna umlou, abon a hu, Am Israel te ahi ti. Hia chu Shavuot kut teng le mitzvah umlou chu. Pesach kut teng le, ipi hi, Pesach kut teng le, tua matzah neh ding, arba kosot, na, abana ahile, chametz neh phalou. Asur mutar halakha um chu. Sukkot kut ahi teng le, ana, sukkah sah ding, sukkah sunga chen ding, arba minim, halakha tam a tam chu dimset neh thei ve. Hoilai mut phalam, hoilai an neh pha, halakha tam a tam. Shavuot kut ahi ahile, kutpi thum lah khat hi a, imacha umlou chu akut a. Leu kiddush bou chu. Ipi jeh a tah chu, abana ahile, Chachamim hon kinelna umlou chu, Shavuot kut chu ve, kulo lachem, kulo lachem, abon a nuhah de chu, nuhah de na. Aban chondan a Shavuot kut teng le, ipi, chalav kineh kit chu. Ipi rayon ham ti chu, ipi ra ta um ham ti chu. Ipi ra na mitzvah imacha umlou na. Ihil got pau chu ipi ham iti ahile, thil khat message ihil got e tiu. Torah stam a hung a le ipi ham tile, Shavuot kut na chu na, Torah kipehna kut na chu ipi hi, imacha mitzvah in peh lou. Ipi jeh a tah chu bol ham iti ahile, ihet got u chu, Torah pa hi na, hia chu mi khat Torah ahi teng le, wai, Torah jil, wai, chi bol, asur mutar, wai, pu ki amin gel chu. Chazal ahung uva, Torah ahung a, Shavuot kut na ipi ra mitzvah umlou. Noptah na man dinga ipi ra in peh ham iti ahile, Torah kiti ipi ham tile, ol pu gi ahi poi, hana joh ahi ti. Na ti ve, hana joh ahi na. Cha chu ipi ham tile, ichi hana ahi ti, a chu ipi ham iti ahile, hana pa, Torah jil pa chu nopsahna ahi ti pa, vetsahna ahi a chu, vetang, Shavuot kut, Torah kipehna kut na chu, mitzvah imacha umlou pi a, na ti ve. Abana chondan a, chalav ho kineh kit na, ipi ham tile, chalav chu ipi ham tile, tui kit hi, na ti ve. Thusim khat um a, Admor Meir Rosenbluth, tua i, Admor Meir Rosenbluth na, ta chu tua Shoah, tua Holocaust lai ta, Rav lin tah ahi chu, Admor Meir Rosenbluth. Ama kona hi mi khat, mi hausa tah khat um chu. Mi hausa tah khat. Hiche mi hausa pa chun, Torah jil ho, Torah va bol na, Torah jil a support hi, tabeh leshem shamayim na, mai lou na. Mi hausa tah hi, asum neina a kona Torah jil ho support hi. Achakhat ve ipi ham tile, Admor Meir Rosenbluth Simchat Torah khat hi, ahung kimupi sa. Ahung kimupi tile, Admor Meir Rosenbluth in, apa koma asei hi. Sopi na, mitzvah na thilbol pa hi, kol hakavod lecha na. Na ti ve, kol hakavod lecha, kol hakavod. Mi hampha nahi ti. Ipi ham tile, Torah jil ho na support hi na. Ma, abon a ipi ham tile, leshem shamayim na bol, kol hakavod. En li safek, safek kanei poi ti ipi ham tile, haolam ba chan vou len tah na nei ti. Hiche na Torah, na sum le pai a kona Torah jil ho na support na. Achu ipi, mi housen Torah ajil lou se hi, nang chanvou ipi ham tile, khelek na nei hi na. Chanvou len tah haolam ba na nei ti. Ahivang question khat kadoh nom e ti. Haolam ajeh a le le ti. Tian chu. Haolam haba Torah jil ho na support jeh a kona chu, nang Torah na jil lou hi, Torah jil ho na support jeh a chu, haolam ba chanvou na nei. A Torah jil u chu nang jil tabang kipa man sa tah na mu ding. Ahivang Torah jil na jil lou pi a. Haolam ajeh a nopsahna na le. Na ti ve question chu. Mai ma haolam ajeh. Kei hi ahile, haolam ba chom koi lou ta, haolam ajeh a nopsahna kanei ti. Na ti, Torah chu hana simcha mi kipana mi pi chu. Chia chu ipi ti sebep di kho teng le, Torah jil phalou, hia chu puldou nu ka ngai hi, hia chu Torah jil ahile mi kipah di chu, nopsahna pi di chu, kitat to di, hia chu ti sebep di kho teng le na, Torah pa jil lou di ti. Chu takana kha mi ta stam a takana bol lou chu. Ipi jeh ham itile, kamuvan ipi ham tile, ijil til a chu nopsahna kila pai hilou pi chu na, bevadai, lia, lia, mi khat a lhunna ding a chu ipi ham tile, lampi tamtah jot ding le. Ihil got pau hi ipi ham tile, Yahadut na, Torah na, ichan a len ham na, Shavuot kut ichan a len ham, ihil got pau chu, Torah hi hana ahi ti nopsahna na. Haolam ba chom a koi lou tang, haolam ajeh, haolam ajeh a na, nopsahna. Mi khat Torah jil teng le, shalva, lhagao pa kicholdo ne, lhamonna nei chu, na ti ve, nopsahna ipi ham tile, haolam ba hilou, haolam ajeh a. Sa thing te a sei na ipi ham tile, eiho sa le ba kilhung na hi u le na. Leiset a lhagao thil umlou a, leiset thil iti nopsahna lah ham ti pa, alampi umlou chu. Koin leiset thil nop a, asah pen e, lhagao thil a kisagui ho bou nop asah u chu. Example kasei chu, tui na chi, na don ni ta hi, wai, ipi ham tile chi tui pa hi Pathen eipeh u, wai, toda, sia ko ni a be boro na don, boro na vasot na sei, na don pet na chi, pran don ham tile Pathen kin bolna na don hi. Asu na thil bol u sese ajeh um chu, bracha umlou a na ma na don, na ti ve, en tam en ya, na ipi ham tile atui na pa na lo la lo, kichai na adang umlou chu. Khat pa ipi ham tile, bracha sei, adon, na, bracha khona sei, ipi jeh a adon ham, Pathen kin bolna dinga. Hote le chu, ami pa ipi ham tile, gashmi la leiset thil a jong, lhagao thil a kidi pa chu nopsahna nei jo chu. Hia chu Admor Meir Rosenbluth in mi haosa pa koma chu, mai ma haolam ajeh, haolam ajeh le le. Haolam ba nopsahna, haolam ajeh, Torah na jil lou ahile, Torah jil a kon hana a pa hoi le le. Na, Hile chun ipi ham tile Hashem, ipi ham tile na, isil sei u, ipi ham tile Hashem eiho a dinga, tukum ngei a na, Beit Hamikdash hung kisadoh hen hen lang na. Hashem ta sem kin bol dai ipi ham tile, tua isei pau, Torah hana a pa na, Beit Hamikdash ipi ham tile puldou na a, Torah jil lou ding chungchang ipi ham tile halakha pa puldou ki Torah in kipa na, mi an pi a chu na, Torah jil lou ding ti pau chu, hiche hana a pa kipa na pa chu na, eiho na ichung uva na, ipi ham tile hargasa neo khat beh inei theina dia Hashem in, isu la nu si bol uva na i vang pi tahen.